24 seconds left, guys. Come on. We gotta go to the bathroom. Quickly. Run. 19, 18. Jump. Just jump. Now run, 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 run. 13, 12, 11. We should have time. Jump. Hurry. Nestor, jump. Good job. 2 hours of waiting for this. It better work. 3 seconds left. Do you guys know what you're doing? Yes. Good. Okay, it should be starting any second now. 3, 2, 1. Ha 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 ha